Un bon tardi nos kere yama na tur nos vidente y oyentenan di Solucion TV. Nos ta bek despues di un par di siman di ausencia. Awe nos lo bay bek den e loke nos a intitula Discrepancia, Disputa entre Tempel cu Dios a instrui y traha. Nos a yega te na e parti tres, pero awe nos ta bai sigui ku e di kuater i pa nos kaba otro siman ku poder Dios e di sinku. Anto awe tardi un bia mas nos ta kontentu ku nos por, ku kada vidente i oyente por ta konektá na Solushon TV den e programa Diálogo Universal, kual ta wòrdu presentá pa boso sirbidor, mi persona Edward Yanga. I tambe awe tardi un bia mas nos tin komo invitado spesial nos ruman Melvin Sencha, kende tambe ya no ta deskonosí pa bosan. I ta p'esei, manera semper promé ku nos bai den e programa, semper bai nos ta pidi presensia di e Spiritu Santu i awe tardi un bia mas nos ta duna e privilegio na nos ruman Melvin Sencha pa e por hasi e palabra di oracion. Danki ruman Yanga, danki un bia mas pa e invitacion y nos ta baha nos cabes den reverencia y nos ta haci nos oracion. Amen. Señor Dios Tata abo cu ta mora den santuario celestial santifica y bendiciona bo ta pa semper. Amen. Mediante bo Yu Cristo Jesus Señor bo servidornan ta bo dilanti den gradicimento di un bia mas di por a scoge nos pa asina nos por trece bo berdad Señor. Ta p'esey nos ta pidi bo Permití bo Santu Spiritu mora den nos, instruí nos riba e kaminda pa e impreshoná nos mente ku e bèrdat, pa asina nos por tresé pa tur esnan ku en bèrdat nan kurason tambe ta inkliná na bo Yu, Kristu Hesus. Nos ta pidi bo ku en bèrdat bo por tuma kontròl di e studio tambe di nos ruman Boise. Permití ku tur kos lo kana di akuerdo ku bo boluntat, miéntras nos, na nos turno, Señor, ta inkliná nos mes, Señor, na e bèrdat, pa asina, atraves di Bo Santu Espíritu, esei tambe por wòrdu tresé na e televidentenan. Amèn. Kompañá nos, Señor. Nos ta pidi i gradisí den nòmber di Bo Yu, Kristu Hesus. Amèn. Masha masha danki, ruman Melvin. Nos ta hopi kontentu tambe ku awe tardi vidente oyentenan tambe ta konektá despues di un par di dia simannan di ousensia, pero manera nos a bisa e nos a intitulá e tema Diskripansia, Disputa entre Tèmpel ku Dios a instruí, anto nos a yega awe na e number kuater. Awor kabando ku e number tres, ku intermediashon di emperador Konstantino na fabor di derecho pa libertat di kristiannan ku tabata wòrdu persiguí, maltratá i matá despues ku Kristu a subi na shelu i a laga nan atras. Anto esei ta wòrdu revelá tambe den e buki di Revelashon kapítulo dos, versíkulo unu te ku tres. E ta bisa, Skirbi na e angel di e iglesia di Efesio. Esun ku ta tene e shete streanan den su man drechi, esun ku ta kanda meimei di e shete kandelanan di oro, ta bisa esaki, Mi ke bisa mi vidente i oyentenan ku nos a splika ku Hesus a presentá den e otro temanan na Juan den un sentido meimei di e kandelanan pa nos por komprondé ku na unda Hesus ta. Amen. Ora el a subi na cielu pa ministrá, pa kuminsá su ministerio na cielu. Anto Hesus ta bisa, Mi konosé bo obranan i bo trabou duru i perseveransia, i ku bo no por a soportá hende malbado, i bo ta pone na prueba esnan ku ta yama nan mes apòstel, ma ku no ta, i bo a haña sa ku nan ta falsu. Ke men esaki ta e iglesia primitivo ku a kuminsá. Anto Hesus a bisa, I bo tin perseveransia i a soportá pa motibu di mi nòmber i no a kansa. Esaki ta e promé iglesia ku a sali ku kere konkistá i konkistando, di akuerdo ku Revelashon seis, versíkulo unu. Te ku kuater. I mi a mira ora ku e seyonan, i mi a tende un di e kuater kriaturanan bibu ta bisa ku un bos manera strena, Bin! I mi a wak i ata un kabai blanku, i esun ku tabata sintá riba dje tabata tin un boog, i un korona a wòrdu duná na dje, i el a sali konkistando i pa konkistá. Esaki ta e iglesia primintivo ku Hesus a forma, pero el a subi na shelu i el a laga nan atras. I ora ku el a kibra e di dos seyo, Mi a tende e di dos kriatura bibu ta bisa, Bin! I un otro kabai, un kabai kòrá, a sali, i na esun ku tabata sintá riba dje a wòrdu permití pa kita pas for di riba tera i pa hasi pa hasi hende mata otro, i un spada grandi a wòrdu duná na dje. Esaki ta e persiguishon ku a start riba e Iglesia di Dios ku a kuminsá konkistando i pa konkistá, Melvin. Sí, ruman, sí, en bèrdat. Si nos mira manera den e versíkulonan promé ku bo a resa ei di di Revelashon, no, Revelashon, mester mi ta papia di Efesio tambe, promé iglesia, pero Nos ta mira ku Dios a hasi Jesucristo e guardian fiel i leal di su atrionan di su tèmpel. Amen. Ok, pa protehá, dirigí i sostené tur e dirigentenan di iglesia dor di e poder i grasia di Dios. Anto esaki ta kumplimentu di Mateo 28, 20. Amen. Ku el a bisa nan. E no ta laga nan, lo keda ku nan te na fin di mundu. Amen. Ok, ke men di kanando den e iglesianan nos ta mira tur ehemplo bibu ku en bèrdat Cristo ta cu su iglesia aki na mundo. Sigur, sigur. Anto, den e trato cu e ta duna cada miembro, e ta dun'é como miembro di iglesia, pero e ta dun'é tambe como miembro individual. Ta p'esei e conoce a fondo e problemanan di cada iglesia, e Amen. bida y conducta di cada un di nos. Ta Sí. p'esei e por amonestá nos tambe y prohibé alabes tambe solucion apropiá y eficaz pa cada iglesia. Sí, den den e parti ku bo ta bisa aki ta bon pa vidente oyentenan komprondé ku e iglesia sali pa konkistá i konkistando, sinembargo nos a pasa riba e parti kaminda e iglesia di Smirna a drenta den te yega na e iglesia di Pergamo. Sí. Pasobra na Smirna a kuminsá un persiguishon kontra e iglesia. Anteor in Mateo 24, 12 ta bisa, Pasobra inikidat ta oumentá, amor di hopi lo fria. Kemen, hopi dje ku e sunan ku a sali konkistando pa konkistá den tempu ei, a kuminsá, nan amor a kuminsá fria. Ta p'esei Hesus ta bisa den Revelashon 2 versíkulo 4 te ku 7, Mi tin esaki kontra bo, Ku bo a bandoná bo promé amor. Nos ta mira vidente oyentenan ke men di ku e iglesia a bandoná su promé amor, kual Cristo bis'el, Mi sabi ku bo tin un amor asina grandi i bo no a ninga mi nòmber. Amen. Sin embargo, e persiguishon a kuminsá duna hopi di nan miedu. P'esei, kòrda for di unda bo a kai i repentí. Ke men di bira bek fe bo mal kaminda i hasi e obranan ku bo tabata hasi promé. Sino, mi ta bin serka bo i lo kita bo kandela for di su lugá, a ménos ku bo repentí. Ke men Dios semper, Melvin, ta duna oportunidat bek na hende ku apesar di su kaida. Amen, ruman. Si nos, di akuerdo ku Segundo Pedro tres diesocho i Segundo Juan versikulo seis tambe, einan Dios ta konsehá nos pa nos, e manera ku nos por kontraarestá e kaimentu di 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 e di e pasobra e e e amor ku ta fria ei ta un kaimentu for di fe. Amen. E ta, moralmente. Sigur, sigur. Dios ta konsehá nos. Kiko? Sigui krese den e grasia i konosementu di JesuCristu i kana segun Su mandamentunan. Esei ta e manera ku nos por kontraarestá e friamentu di nos amor pa Cristu. Anto e pèrdida di nos promé amor ta spesifiká komo e kaida moral ku ta afektá henter e bida religioso. Oke? Anto nos por sigui wak tambe pa pa komo mensahero dje bèrdat, ku ta e e Spiritu Santu ta e mensahero dje bèrdat, e tin ku kombertí e prinsipionan den bèrdat den un forsa bibu den nos. Ta p'esei e Spiritu Santu ta biba den nos i alrededor di nos pa transformá nos karakter. E men di, Si e kos ei, e trabou dje Spiritu Santu ei wòrdu strobá, bo ta haña bo ku e amor di Dios ta fria. Amen. Dus e ora ei Revelashon dos, seis, loke bo a komentá Mel ta bisa, Sinembargo, esaki si bo tin. Ke men, Dios ta mustr'é su fayo, pero Dios ta mustr'é loke ke tin tambe. Ku bo ta odia e obranan di e Nikolaitanan. Exactamente. Kualnan ami tambe ta obra. Esun ku tin orea laga e tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Manera bo a bisa Mel, e Spiritu Santu ta esun ku vense lo mi laga kome di e palu di bida. Amen. Ku ta den e paraiso di Dios. Awor akinan mi ke bisa si. Ku apesar di e tres promé iglesianan yegando na Pérgamo, kual mi ta bai splika dis aki, ta kaminda ku ku Konstantino a yega pa yuda e iglesia algu. Ate ora ei semper tabata tin hendenan si den iglesia ku a keda loyal na Dios, tantu ta den iglesia di Efesio, e iglesia di Smirna i tambe Pérgamo. Pérgamo. Anto e ora ei nos ta mira ku Dios semper ta funda e iglesia sabiendo ku tin sierto mankamentunan den e iglesia, sí. Sí, nos sabi ku e enemigu a bin pa destruí e e e desendientenan di e e muhé. Juist. Mendi e e iglesia no ta skapa, e lo keda asina i te dia Kristu en bèrdat bin para tur kos. Pero e obranan di Nicolaiknan e koe mi kier a kombersá E ta bon. Ku pasobra esei ta tambe ta yuda paga e amor dor di nan siensia falsu, e obranan di karni ku nan ta ke mende nan ta usa e doktrinanan falsu pa kombertí e grasia di Dios den libertinahe. Anto e piká dje Nicolai ku nos por resa den Hudas, versíkulo kuater, ta e doktrina di Nicolainan ku ta siña ku e evangelio di Kristu a anulá e lei di Dios i ku keriendo esaki bo ta keda librá dje nesesidat di ta kumplidó dje palabra. Esei tabata e enseñansa falsu di e Nicolaitanan. Den Hudas kuater nos por resa. Pero, manera bo a bisa, ta e fidelidat i e lealtat di algun dje kristiannan, kuminsando fe na Efeso, na Kristu tabatin komo resultado ku nan por a someté na tur e persekushonnan i por a soportá wardando konfiando riba e Kristu, manera bo a bisa wor e riba e kabai, el a sali pa konkistá apesar di tur e kosnan. Apesar di e persekushon di e emperadornan, nan no por a kaba ku e kresementu di e Di kristianismo. Anto e ora ei ta p'esei nos ta bisa den e pasado nos a bisa ku Constantino a bini na un tiki na fabor di e. El a yuda e iglesia. Si, pasobra el a bisa e ora ei ku si e konkistá lo e duna sierto libertat, pero a bini yen manera pa bisa adoracionnan robes si den iglesia. Sí, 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 sí. Anto ora nos ta lesa Revelacion dos versiculo ocho, skirbi na e angel di e iglesia di Smirna, E prome i ultimo, kende tabata morto i ta biba. Akinan Dios ta duna e iglesia un sentido ku wak, anke boso mester muri, ta mi ta bida i resurekshon. Amen. E ta kuminsá na bisa nan, anto e ta bisa, Mi konosé bo tribulashon ku bo ta bai, ku bo ta pasa, i bo pobresa, sinembargo, bo ta riku. Dikon bo ta riku? Pasobra bo ta riku den Dios. I e blasfemia di esnan ku ta bisa ku nan ta hudiu i nan no ta, ma nan ta un snoa di Satanas. No tene miedu, Dios ta bisa nan di e tempu ei, di loke bo ta bai sufri. Sí, di loke bo ta bai sufri. Mira, diabel ta bai tira algun di bosan den prizòn. pa boso wòrdu poní na prueba i boso lo sufri tribulashon dies dia largu. Esaki ta e kaminda ku ku eigenlijk Dios ta bai manda un hòmber manera Constantino ku ta skapa nan pasobra ta entre aña 303 pa 313 e iglesia aki a pasa den dje ku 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 e e e Eigenlijk e homber tabata cruel contra nan, Diocleciano. Diocleciano, Diocleciano, en berdad, boy dje a ta tin e persecucion mas cruel y sangriente Mas dje cruel. cristiannan. Sí. Dies dia ki nan aki, manera nos a bisa, si bo kue den profecia, e ta bira dies aña, Aña. pasobra di acuerdo cu Ezekiel kuater seis of Numero kuater 34. Anto dikon e persiguishon tambe? Pasobra nan a mira si nan sigui laga e e e kulto di e kristianismo sigui krese, nan a bisa ku esei lo dominá e e bida di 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 e imperio, anto a lo largo e koi lo wòrdu desintegá. Anto el a saka un dekreto na na pa pa persiguí, pa impedí práktika di kulto kristian den e imperio. Ok. Esei ta Diocleciano. Bo. Pero Constantino a bin i el a detené e persekushon i el a duna libertat di kulto na kristianismo. Sí, laga laga nos bisa tambe Melvin pa nan sa ku sierto derechonan, sierto. Sí, sí, Bo pero sí. nan haña un manera un rosea Un así, un rosea, alivio. sí, sí. Anto e ora e ta bisa, Esun ku tin orea, laga e tende loke e Spiritu ta bisa na e iglesianan. Esun ku vense lo no sufri daño dor di e di dos morto. Akinan Hesus ta bisa nan, Wak, si bo muri den e promé morto mes, ami ta resurekshon i bida. Ami por lanta bo bèk si ta pa mi kousa bo a muri. Pero, si bo no mura pa muri pa mi kousa, Bo tin chèns di muri den e di dos morto. Amen. I lokual ku Kristu ta bisa nos akinan tambe, ruman Yanga, ta ku Satanas, ora e someté nos na persiguishon pa obligá nos na renunsiá nos fe, Dios tambe ta permití persiguishon komo medio pa fortalesé i pa proba e sinseridat di nos fe. Amen. Anto Dios, pero e ta konsehá nos pa nos ta fiel te na morto, den Revelashon dos dies, manera Amén. resi, Amén. pa e por duna nos e korona di bida, pasobra den Kristu tin pas. Amén. Wel, anto e ta sigui bisa tambe, Nan a morto i ta biba pa nan no kansa, sino perseverá te na morto, i nan lo haña e korona di bida. Kemey nos Amén. kada unu, si nos para na e banda di Dios, No cansa, anto e ora ei m'a simbolisa e dies dianan como dies aña cu ta bon pa nos bisa evidente oyentenan cu awor aki trobe nos ta den un era casi di un dies aña pa yega binti trinta cu a cuminsa fe na binti. Esei ta dis pa bo por pensa un tiki riba dje cu no ta directamente asina ei pero pensa un tiki riba dje. Anto e ora ei bo ta mira ku Konstantino a sali na fabor na ai tres dies tres, pero nos ta bai den e parti di Roma awo kon e ta inkorporá sierto adoracionnan, pasobra eigenlijk na tres 21 Konstantino ta bira kristian. Anto na tres binti i Supuesto sinku. cristian. Ah, sí. Na, na tres binti i sinku pa tres 36, e ta trese sierto, nan ta den konsilio, nan ta trese sierto leinan di djadumingu sí, Sí. komo dia di solis den kristianismo. Sí, So hopi bendenan no sa, Melvin. Sí, pasobra ta p'esei mi a bisa supuesto cristian, pasobra, pero el a keda ku su adoracion di solo. Sí, pasobra nan ta incorporá, introdusí festividatnan, selebracion i adoracion pagano den cristianismo. Dia Solis, diosa di fertilidat, Ishtar, ku ta e mesun Artimenis ku nos ta mira den Beibel den Echonan, Diana i finalmente tambe hasi Maria un adoracion directamente di e sistema romano catolico. Sí. Ya. I nos mira ku bo mester sa e emperador Justiniano esei tabata esun ku tabata defendé. Catolicismo masha tanto me anto esey a yuda el a yuda trece yen dje e e e e locual cu bo caba e bisa di Guarda nos ta yega einan Melvin. Ok ok. Laga nos reza pa lesa prome pa e videntenan sa cu Dios ta bisa den Exodo 23 te cu 6, Yu di hende papia cu e ancianonan di Israel y bisa nan, Asina Señor Dios ta bisa, Ta pa konsultá ku mi boso ta bin, manera mi ta biba, Señor Dios ta deklará, lo mi no laga boso konsultá ku mi. E kòki no ta koba bon. No. No. Esei ta parse Ezekiel, di Ezekiel e mester ta da, Éxodo e mester ta da. Éxodo 23 te ku 6. Sí, lesa, lesa Éxodo. Ta tin un fayo evidente, no nada. Éxodo 23 te ku 6 e mester ta. E ta bisa, Bo no mag di tin otro dios mi dilanti. Juist. No traha ningun imágen grabá pa bo mes, ni nada semehante na loke tin riba e riba den e shelu, ni abou riba e tera, ni den e awa bou di tera. No adorá nan ni sirbi nan, pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalurs, kende a ta bishitá e inikidat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres i di di kuater generashon di esnan ku ta odia. Ma kende ta mustra miserikòrdia na milnan, na esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. Oké, dus vidente oyentenan, E loke ta sali riba e pantaya no mester ta e Ezekiel, no les'ele. Bai den loke nos a lesa aki bo ta komprondé. Anto e ora e Melvin nos ta yega na e Justiniano ku na 527 pasobra di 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 tres binti trinta i seis ta e bin ariba ya Constantino despues ta muri anto ta bin otro Otro emperadornan. Sí. Sí. Ah, no, loke mi kere bisa, loke, pasobra den profesia di Daniel nan ta bisa e kacho chikito e lo haña su forsa, pero no di su mes, su haña su poder no di su mes, e ta usa entre otro e emperadornan aki hustistiano pa bringa su peleanan pa e por yega na e poder i. Juist, dus e ora e Justiniano na aña 527 pa aña 533 Ta otorgá e outoridat kompletu na e sistema di obispu ku awe ta papado di e Iglesia Romano Katóliko i e ta uni e ora ei estado ku iglesia. Kementi e tin poder tantu ta riba e sistema religioso i tambe polítiko. Anto e ora ei ya Constantino ku a inisiá e e e a skapa e persiguishon E awor e libertad di e persiguishon. libertad di kulto pa tene kulto e a bord'é bon awor. Juist, ke men di anteor ei persiguishon awor ta kuminsá na aña 538 Cual ta e 1200 aña di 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 profecia cu Revelacion 12 versiculo 6 ta bisa? Laga nos lesele mel asina y cu e ta bisa e muhe, e muhe simbolo di iglesia, a hui bay den desierto caminda e tabata tin un luga cu Dios a prepara asina y cu ayanan e por a wordo alimenta. Pa 1260 dia, cual ta bira 1260 aña, anto i el a wordu duná na dje un boca cu tabata papia palabranan arogante, blasfemia i autoridad a wordu duná na dje pa 42 luna, cual ta e mesun 1260 aña. Anto esei ta e iglesia di Tiatira. Ku persiguishon a kuminsá pisá bèk trobe riba e iglesia kristian, pasobra nan no ker a someté na e outoridat ku Justiniano a duna e sistema papado. Eksaktamente. Ta tin otro un grupo, e gruponan ta yama e grupo di arianonan. Arianos. Pasobra nan no tabata kere tampoko den e deidat di e Dios. Anto Justiniano ker a bin ku na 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 e konsilio di Nisea na 325, e ker a trese un, kon nan ta yam'é, un definishon klaro di e asuntu di e doktrina dje Trinidat. Ah, ok. Anto, pero e arianonan ku ta enemigo prinsipal di di katolisismo no tabata kere den koi, anto e kachu chikiti a bole uni ku poder sivil Pa pa kab. derotá e arianonan. Exactamente. Anto ta bon ku bo ta duna e splikashon, Melvin, pero eigenlijk e ora ei Tiatira a yega te na e kaminda ku ta protestantnan tabata a kuminsá lanta. Despues di pertiguishon di e iglesia Tiatira, na mas òf ménos mitar di e 1260 aña di e revelashon ku nos a splika awor ku e muhé a bai den desierto, bo ta haña ku e e protestantnan ta lanta e ora i kuminsá ku un protesta kontra e sistema romano. Anto, pa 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 konkluí e protestantismo, un un obispu di katóliko mes, kual ta Martin Lutero, na diesinku diesshete, ta bira e iglesia di Sardis. Ku ta uni ku tur e e sistema di protestantnan ku ya ta tei fe na siglo dies ku diesun bia ariba. Sí. Einan e e e periodo ta konosé komo edat di atversidat. Nan ta me de e siglonan skur, pero e teinan ta e e e iglesia di Tiatira ku ta korespondé. Anto e ta konosí tambe de komo e edat di atversidat. Amen. E ta wòrdu karakterisá komo un era di supremasia papal. Juist. Pasobra manera bo a menshoná awor e 538 dje 1270 aña ku Daniel shete 25 ta papia di dje plus Juist. Revelashon 12 seis, ke men di obranan a wòrdu konsiderá komo un medio pa alkansá salbashon. Sí. Den e den e Pa periodo. medio di Roma Católico Pa so bo por haña salbacion. I dan a ta bende te sea lanta e movimento di Lutero, pasobra Lutero sin ta kere ku bo por a kumpra indulgensia pa pordon di piká, ku ta solamente fe den Cristo Hesus tin salbashon. Anto el a bira un semi enemigu di su mes iglesia. Mes iglesia. Dus Martin Lutero e ora ei ex sacerdote católico romano ku ta kulminá den un revolushon franses. Pasobra di Martin Lutero bin ariba, a yega un kaminda awor ku e estado tambe ta tin di paga tributo etsetera na na Roma Katoliko Romano. El a un tiki sosten di John Calvino tambe. Ok, kual ta esnan tambe ku tabata den protesta. Anto e ora ei e Revolushon Franses ta kuminsá haña forsa na 1789 te bai kaba finalmente na 1798 kulminando ku kohendo e Papa prezu. E herida, herida mortal dje bestia. Nos ta les'el pa nan sa. Revelashon 13, versíkulo 3, I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal a wòrdu kurá, i henter tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia. Akinan nos ta mira bon kla, Melvin, ku ora e herida fatal a wòrdu tresé, e ta haña un alivio bèk na 1929 dor di Mussolini. Sí, pasobra promé ke esei na 1870 nan a kita tur estado pontifisialnan di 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 Vatikano. Ok. Anto Mussolini a debolbé bèk di modo ke por a forma su gobièrnu na Vatikano einan. Ok, dus el a bira e ora ei un rei di Vatikano. Exactamente. Den un estado di Italia. Ku su teritorio kla marká p'e. Aki tan vidente nos ke pa boso a komprondé no ku ta e pais rekonosé na mundu di mas chikitu na mundu, Hopi poder. 44 Hektar. Kilometer kuadrá, e pais di mas chikí, pero ku ta e pais ku ta dominá. Tur e paisnan mas grandi na mundu. Straño, no, Melvin? Tur e reinan di mundu. Ta ta sali bai sega tur, dominá nan. Anto, dus kaminda ta pèrdè su poder na 1798 nos ta drenta e iglesia di Filadelfia, pero nos ta bai tene un pausa awor aki. Anto ora nos ta bèk nos ta splika videntenan bèk di e iglesia di Filadelfia kiko a kuminsá sosodé. Pues, nos ta bai den un pausa. Amen. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop Eigenlijk pa un resumen nos ta ocasionnan hasi. special. I si bo no sa kico bo regalá, Haciele cu flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria cu un toke professional y cu hopi aña di experencia. Ring nos na shete seis shete 32 diesun y ta casa te casa, yama nos shete seis shete 32 diesun y pa bo bruidsbouquet, corsage y un filmacion fo'i cuminsamentu te cabamentu, Ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil, na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 diesun. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28. Òf seis seis 81 tres 56. Òf 86 82 nuebe seis dos. Òf sinku 23 88 34. Mei special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Si vidente oyentenan nos ta bèk den boso programa Diálogo Universal. Nos ta a keda na e kaminda ku nos a yega na e iglesia di Filadelfia. Sin embargo, nos ke bisa bo ora e sinku programanan aki ta kla. Kòrda si bo ta interesá den nan riba un stek, bo por haña nan, anto pero bo mester por yama. na e number di telefòn seis 94 85 02, asina ei ku bo por hasi bo petishon i bo ta sa kiko ta e donashon ku bo tin di hasi pa bo por haña este ku tur e sinku programanan komo un sosten di e programa aki. I kòrda si bo ke trese un un propaganda tambe e mesun number, yama seis 94 85 02 anto bo ta hasi e petishon. Pues, nos a keda na Filadelfia, sinembargo mi ke tòg pa Melvin por bai un tiki atras den e iglesianan pa duna e videntenan un tiki komprendementu tòg. Ok, en bèrdat, ora nos mira den Revelashon kapítulo dos kaminda e promé iglesia di Efeso ta kuminsá, einan tambe nos ta mira despues ku Kristu a tene man di e ministernan spiritualmente, nos ta mira ku e ta na final e ta duna nos un un promesa. E ta bisa, Esun ku vense, lo mi lag'e kome dje palu di bida ku ta den paraiso di Dios. Amen. Mendi, e promesa ei ku Kristu a duna na e iglesia di Efeso den sentido. E e iglesia primitivo. Primitivo. Si. Den sentido espesial ta pa tur e iglesianan di e tempu apostóliko. Pero e mester wòrdu apliká tambe den e kreyentenan di tur edat. Di tur tempu. Tur tempu. Te ku nos tambe. Amen. Pasobra dikon? Den e konteksto ku nos ta mira ku nan ta papia di e e iglesia di Efeso, Revelashon kapítulo dos, dos te ku seis, einan ta surgi un sentido spesial di e triunfo riba e apòstel i e maestronan ku a bin ta tenta e kreyentenan pa nan por kome di e palu di konosementu humano. Ok, E mente Melvin. herehianan ku hende mes a bin kuné. Ta p'esei e Ta iglesia. p'esei a bini despues kon nos ta bisa hendenan a protestá. Eksaktamente. Pero Kristu den su promesa, den su rekompensa, ta bisa ku nos por tin akseso di e palu di bida. Anto nos no ta mester warda te dia ku nos wòrdu trasladá pa kome di e palu di bida ei, pasobra tur ku risibí den nan kurason e palabranan di Kristu sa kiko ta nifiká kome di e palu di bida ku ta den e paraiso di Dios. Amèn. Amèn. Pasobra nos por tuma nota di esaki ora nos resa, ta bon pa nos televidente resa San Juan capítulo seis versículonan 33 te cu seis tres. Einan e ta papia con bo ta haci come dje pali di bida cu ta Cristo Jesus mes ora cu nos en berdad. Acept'é den nos bida. Exacto, esey ta dici come di su di su carni y bebe su sanger. Amen, pasobra ta e palabra bira carni. Exactamente. Amen, gloria na Dios. Si. Danki Melvin. Entonces e ora nos ta bay na e di seis iglesia. Pasobra manera nos sabi el a kuminsá ku Hesus meimei di e shete iglesianan. Anto e iglesia di Filadelfia ta kuminsá di diesshete 98 di nos eksistensia bin ariba. Ban kuminsá lesa na Revelashon tres versíkulo shete, I skirbi na e angel di e iglesia di Filadelfia, Esun santu, kende ta berdadero, kende tin e yabi di David, kende ta habri i ningun hende no ta sera, i kende ta sera i ningun hende no ta habri, ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan. Mira, mi a pone bo dilanti un porta habrí ku ningun hende no por sera. Pasobra bo tin poko poder i a warda mi palabra i no a nenga mi nòmber. Ke men, akinan Dios ta papia muy espesialmente ku e sistema protestantnan ku a para firme kontra e sistema katolisismo, no a nenga nòmber te kaminda nan ta sa nan a para firme. Anto Dios ta bisa, Mi ta habri un porta di derecho di libertat awor pa bosan, igualdat i fraternidat. Esaki ta un teoria franses di Montesquieu, Melvin. Sí, Ku sí. Montesquieu a bin kuné. Sinembargo, Dios ta bay mustra nos ku no ta Montesquieu sino Ta di dje, ta ya. United States America el a buta komo esun pa sali na defensa, sí. Di libertat. Di di e libertat. Pero Montesquieu a bin ku un teoria. Pa aplik'é den gobièrnunan, Amèn. estadonan. I a yam'El tambe Dios di rasonamentu. Eksaktamente. E men di Montesquieu ta sostené ku e distribushon hurídiko dje funshonnan ehekutivo, legislativo i hudisial solamente por wòrdu limitá pa medio di un uso arbitrario di poder pa asina por salvaguardiá libertat di derecho di e siudadanonan. Si e tal poder ei wòrdu kombiná ku otro prinsipio basá riba su distribushon sosial. Ki mi ke bisa ku esei? Ku Montesquieu a argumentá ku ta tur hende tin e ku tur hende ku tin Tin e mes poder, derecho. Sí, anto esunnan ku tin e poder ta inkliná na abusá di nan poder. Sí, ke men dor ku ta tin un poder diktatorial romano tabata dominá tantu estado komo religion, pasobra si bo no ta someté na nan religion, Tambe bo ta wòrdu pèrsiguí i matá. Te ora ku un otro poder limitá e poder di bay. Anto te esei Montesquieu a bin kuné, un otro poder, bo poder ta kaba te aki, esaki ta djesaki. Kela yama e trias politica. Exactamente. Ok, esaki ta pa nos por komprendé. Anto e ora ei Bertolli, un skultor franses na 1884, ta trese Den un simbolismo di libertat, e epoka di e tempu ei, e señora ku bo ta mira ku manke kon ei ta un regalo di Bertolli, un skultura franses. Sí, simbolo di libertat. Pero pa nos por komprondé ora ei, ken a sali na defensa di e iglesia den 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 un sentido otro? Nos tin di lesa ora e Revelashon 13, versíkulo 11, Mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera, esun ku nos ta mira aki, ta subi sali for di den tera, e tabata tin dos kachu manera lamchi, pero e tabata papia manera un dragon. Esaki ta e parti ku United States of America ta nanse komo un pais independiente, kreando konstitushonnan i mandamentnan demokratiko ku a influensiá henter mundu, Melvin. E poder aki, si bo mir'é bon den e Revelashon 12 aki ratu, mi ta kere nos ta yega na dje, bo ta mira ku te ta sali na defensa di e iglesia. Of esnan ku tabata hui e tempu ei. Pero laga nos lesa promé su konstitushon. Deuteronomio 4, versíkulo 5 te 6 i tambe 8. Mira, mi a siña boso statutonan i huisionan, meskos ku señor mi Dios a ordená mi. Pa boso hasi asina na e tera ku boso ta bai drenta pa poderá di dje. Ke manera e protestantnan ku a bini einanan, dikon e ta papia manera dragon? Pasobra hopi di nan tabata afiliá kaba na un sistema mazòn ku tambe wòrdu kreá na 1776. Sí, paso si bo mira e parti nan mayoria bin for di Inglatera no. Sí. Anto na Inglatera tambe a lanta e Tabata e protestantnan. Exactamente, nan a separa pero cu e rey a bira lider di e iglesianan na Inglatera. Anto nos a mir'é awor aki Awor aki. trobe den ordenacion. Di Juan Carlos. No, di di di. Carlos, Charles, esun di Inglatera. Esun di Inglatera. Charles. Charles. Nan te mes ta Carlos. E mesun, como mi ta bisa, adoracion ke kone den su dedicacion. I no esei so, mesun cos tambe ke sistema ku e emperadornan tabata hasi, ku nan tabata dirigi e iglesianan, asina i te ta lider di e iglesia anglicanonan. Pa bo mira ku te mesun cos ta ripiti, nada nobo, vidente oyente. Anto e ora ei e ta bisa, Pa boso hasi asina na e tera ku boso ta bai drenta i poderá, esaki ta e sistema ku nan a traha, e konstitushonnan basá riba e reglanan ku e leinan di Dios. Nan ta konosé e statutonan. Sí, asina anto warda nan i kumpli ku nan, pasobra esei ta boso sabiduria i boso komprondementu den bista di e pueblonan ku lo tende Tur e statutonan aki I bisa, Siguramente e nashon grandi aki ta un pueblo sabí i di komprendementu. Versíkulo ocho ta bisa, Òf ki gran nashon tin ku tin statuto i huisionan asina hustu manera henter e lei aki ku mi a pone boso dilanti awe? Esei lo tabata e resultado si e pueblo skogí lo a mantené su mes na e Esta instrukshon pueblo israelí. israelí. Ya, si nan Awor mantené, Dios a sí. pas'é over pa un salbashon na United States of America. Sí. Pues ta United States of America ta e tera awor. Ban wak Revelashon 12, versíkulo 15 i 16. Exacto. Pasobra e dragon, símbolo di di e Iglesia Romano Katóliko ku ta persiguí, Sí. for di su boka e kolebra a basha awa manera un riu tras di e muhé. Esta tur e protestantismo na e iglesianan ku tabata protestá kontra dje. I a lastr'é, no, manera un riu tras dje muhé pa hasi ku e deluvio ei lo lastr'é bai kuné. E men di pa hoga e bèrdatnan di Dios. Òf e doktrina, e E siñansa doktrina puru di puru Dios. di Dios. Pa kaba Pero kuné. tera Gulié. a yuda e muhé, i tera a habri su boka i a bebe e riu ku e dragon a basha for di su boka, ku a sali for di e kristiannan protestant i hudiunan ku a wòrdu persiguí e tempu ei. For di Europa. Henter Europa. Bin. Un par, un par a pasa kinan tur. Anto einan mi ke duna un pida danki Jehova ta bisa ku nan a pasa kinan, pasobra ta kinannan e hudiunan a haña na 1654 e derecho pa praktiká nan kultura i nan religion aki na Kòrsou. Hopi be nos no si sa. Anto ora bo tin di kumpra e buki ku ami a skibi pa bo por komprendé vidente i oyente. Anto e ora bo ta komprendé ta pakiko Boise ta hasi propaganda dje buki kada be. Keman ora bo ta asina leu kòrda kumpr'é pa bo sa. Amen. Dus e iglesia di Filadelfia ta surgi di 1798 te na 1844. Esei ta kumplimentu dje profesia ku Dios a bisa den Daniel ocho diestres, E ora ei mi a tende un santu ta papia, i un otro santu a bisa esun ei ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon di sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku transgreshon, pa mira e transgresornan di e lei di Dios, ta kousa horor? Pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá, el a bisa mi 2300 nochi i meinta, ke men, 2300 dia. E ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Esaki ta kuminsamentu di e iglesia di Laodisea den kual nos ta biba awe den, Melvin. Ku nos ta yama tambe fin di tempu a kuminsá ei. Pasó ta e último iglesia, e di shete, Laodisea. Amèn. Awor nos no por bai para splika tur e profesia awor aki pa e vidente oyentenan. Pero nos ke pa bo sa si ku huisio a kuminsá na e momentu ei. Sí. So, e mensahe di Laodisea tambe ta apropiá pa e diverso movimentunan ku bo a menshoná ku lo a sosodé dentro di protestantismo durante e último añanan di siglo diesiocho i promé mitar di siglo diesnuebe. Pasobra esei su obheto tabata di hasi religion un asuntu vital i personal meskos ku Revelashon kapítulo tres ku bo a resa i versíkulo dos ta bisa. Revelashon kapítulo tres, mi paresé, kapítulo dos ta bisa, Spièrta i fortalesé kosnan ku a keda ku kasi a muri, pasobra mi no a haña bo obranan ta perfekto den bista di mi Dios. Ke men e ora ei ta E lanta Laodisea. e iglesia Adventista di Shete Dia pa spièrta. Pa spièrta. E Iglesia Adventista ta lanse nèt na 1844, aunke Miller a kuminsá prediká fe na 39 sí. Sí. Ke men den e Iglesia E tempu Iglesia no a Filadelfia. no a nase ainda tampoko. Iglesia Adventista no a nase ainda. E nanse. No. E ta nanse bira Iglesia te na 1863. E formal, ofisialisá. Ofisialisá. Sí. Pero e ora ei Hopi iglesia awe Melvin nan ta bisa ta un fracaso ta pesey iglesia adventista ta papia cu hende lugar santo cu santisimo pero ta nos ta bisa ban wak kico hebreo nuebe ta bisa Amen. Hebreo nuebe un y dos y tambe versiculo seis e ta bisa awor tambe e prome aliansa tabata tin reglanan di adoracion divino. E santuario terenal. Melvin, a tela aki ei riba. Esaki ta loke Dios a bisa Moises trae komo un kopia di esun ku a mustra bo ku tin na shelu. Sí. E bende, ei bo ta mira Daniel no haña un kopi prende den su man. No. Un vision el a haña pa mira kon e ta hasié, anto bai trae, mi ta mi ta bisa bo kon bo tin ku trae. Amen. Pasobra tabata tin un tabernakel prepará e parti promé. Atel aki. Ta p'esei Hesus ta presentá vidente oyentenan serka Juan riba Patmos, meimei dje kandelanan ta den e promé Iglesia. parti. I e kandelanan ta representashon di su iglesianan. Amen. Anto ta e promé parti di e santuario el a subi bai, kual nos a kaba e selebrá awor aki trobe komo rekordatorio di su subimentu. Pero ayera den mi programa mi a bisa ku hopi bendenan no ta komprondé kiko Hesus a bai hasi na shelu. Anto na 1844 e ta pasa over e ora ei pa e otro parti. E ta bisa den e promé parti tabata tin e tabernakel prepará Cual ta e promé den cual tabata tin e candelá, e mesa, e pan di presencia? Esaki ta wordo yamá e lugá santu, como ta mira akinan. Awor, ora e cosnan aki a wordo prepará asina ei, e sacerdotenan continuamente ta drenta den e parti promé di e tabernakel, cumpliendo cu adoracion divino. Esaki ke men di e promé parti. Sin embargo, e di dos parti bo ta mira ke ta bisa na versíkulo tres di Hebreo nuebe, I tras di e di dos velo tabata tin un tabernakel ku ta wòrdu yamá e lugá santísimo, kual tabata tin un altar di sensia Traha di oro puru i e arka di aliansa kubrí ku oro na tur banda, den kual tabata tin butishi di oro ku e mana aden, kual ta simbolisá atrobe e Palabra, kual ta Kristu ku a bisa, T'ami ta e pan berdadero ku a baha fe shelu, i Aron su bara ku ta pa korigí, bara ta korigí, ku ta floria. I e tablanan di aliansa. Ke men, e dies mandamentunan, e dos tablanan ta aki den ka. Den e arka. Komo e kos pa husga humanidat. Anto e tapa, ta bon pa bo bis'é tambe, tapa ku nan ta yama propisiatorio, ta nifiká ku Dios tin propisio, mizerikòrdia di nos ku e por pordoná nos pekanan. Ora nos aserk'é pa medio di Kaminda Cristo e Hesus. dos angelnan i ta mira otro kara pa ku kara. I riba dje tabata tin e kerubinnan di gloria ku tabata sombra e propisio. Propiciatorio. Propiciatorio. Sí. Ma awor nos no por papia di e kosnan aki den detaye, ma den e di dos solamente e sumo saserdote ta drenta un bia pa ai, No sin sanger cual e ta ofrece pa su mes y pa picanan di e pueblo cu nan a comete den ignorancia. Den Cristo, Cristo no ta tin mester haci esey, pasobra Cristo no a comete ningun pica. P'esey lo mi mester splica e mundo cristian, Romano Catolico y mayoria iglesianan protestant cu no ta compronde Unda Cristo a bai ora el a subi na cielo? El a dentra promé den e lugá santu. I despues? Despues na diesocho kuarenta i kuater el a bai den lugá santísimo kaminda e tei pa risibí kada un ku ke yega na dje pa konfesá nan pikánan i haña pordon pa nan pikánan. Amèn. Dus awe siguramente. No tin mester niun lamchi ni nada mas, ta dirèkt nos por bai serka Mi dje. ke pa e videntenan wak, pasobra lo mi no lesa tur e tèkstnan ei bèk, kual ta e tèkstnan di Hebreo. Unu, fe un te diesun kaminda Hesus a subi na shelu, bo por les'é pa bo mes, pero Hebreo diesun, diesnuebe, el a konsiderá ku Dios ta todopoderoso pa lanta hende asta for di morto, di kual tambe figurativamente ta bisa i ta risibí bèk. Ke men, Hebreo diesnuebe, diesun, diesnuebe. ta konsiderá e wak. Diesun, diesnuebe, ta. Wak e papia aki. Sí. Diesun, diesnuebe ta kaminda e tèmpel ku ta den shelu a wòrdu abrí. Ke men di Juan a mira e vision dje e arka. Amèn. Ke men di ora el a mira e vision dje arka ei, Mi mester den e ora e kos e pasa ta ta trueno ku ke mena a zona bin abou, anto un temblor di gran tempestad di agel. Dus esei ta laga nos komprondé, Melvin, ku ta nada inventá di iglesia Iglesia Adventista di Shete Dia. No, el Ta a. algu bíbliko. E kos ku Juan a mira i ta e kos ku bo a kabe duna deskripshon di dje den e lugá santísimo kaminda e arka ta, ku e tapa di proposisorio pa haña pordon di pikante. E koi Juan a mira den su vision ku teinan e pueblo tin ku bai promé ku Kristu yega pasobra e tempu di di grasia lo kaba. Awor ki nos ta den e tempu di grasia ku nos por yega einan i haña pordon pa nos piká. Anto ta esei a habri dilanti Juan pa mustra ku lokual ku nos a mira den e terenal, berdaderamente e ta allá riba, Cristo intersediendo pa nos. Amèn. Laga nos ser'el e ora i pa e videntenan komprondé ku Daniel tambe mir'el e i tambe Revelashon 20 tambe ta bisa mehor. Mi a sigui wak te ora trononan, Daniel shete versíkulo nuebe. Daniel shete versíkulo nuebe, Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní, ansianonan di dia a tuma su asiento, su paña tabata blanku manera sneu, i kabei riba su kabes tabata manera lana puru, su trono tabata tur na vlam di kandela, i su wilnan tabata un kandela ku ta kima, un riu di kandela tabata kore i tabata sali for di su dilanti. Miles i miles tabata sirbié, 10,000 bia 10,000 tabata pará su dilanti. Korte a sinta, bukinan a wòrdu abrí, i na Revelashon 20 diesun ta bisa, I mi a mira un gran trono blanku, esun ku tabata sintá riba dje, kende presensia di tera i shelu a hui bai, i ningun lugá no a wòrdu hañá pa nan. I mi a mira mortonan. Grandi i chikitu pará dilanti di trono, i bukinan a wòrdu abrí, i otro buki tambe a wòrdu abrí, kual ta e buki di bida. I e mortonan a wòrdu husgá for di loke tabata pará skibí den e bukinan. Melvin, akinan ta pa vidente oyente komprondé ku Hesus a drenta den e lugá santísimo i a kuminsá un korte, un huisio entre Hesus i Dios Tata. Amen. Abriendo e bukinan i abri kua buki? Buki E di buki di bida. bida. Buki di bida. Pa videntenan por komprondé ku tin oportunidat pa bo tambe por ta den e buki di bida di salbashon di Dios atraves di aseptá Hesus komo bo Señor i Salbador personal. Amen, ruman. Dus Amen. e ta Amen. ministrando. Amen. Manolo tin un kos ku mi kier a mi kier a aklará tambe ora ku Den bo nos serada aki, den nos Sí, den serada. nos serada aki ora ku bo a menshoná di e e e profesia mas largu bíbliko di Daniel ocho diestres ku dieskuater ke mende e kos ei tabata el e e e e e kontesta pasobra den diestres e ta hasi un un kontesta bo tambe a hasi pregunta hasta kuando nos lo keda soportá? Anto e kontesta ta bin den 14, te ora ku e santuario wòrdu purifiká. Ke men di e profesia ei a infundí speransa den tur esnan ku ta studia ku no ta un un berdadero kos ku nan no tabata sa manera chasko ku la pasa ku nan ta kom. Ta un speransa e kos ei ta pa e yunan ku ta sigui studia pasobra nan a bin haña sa ku Kiko profesia a e sosodé sosodé realmente? o e ke entrada di Cristo den e lugá santísimo. Amen. Ke meni e ta un speransa durante tur e siglonan di persekushon pasobra tene na kuenta ku den mesun periodo ei e persekushon papal tambe a tuma lugá, e 1260 añanan. Amen. Ke menti ta un alivio pa e kem'é pasobra nan a bin haña sa ku Dios lo no sigui soportá, el a apuntá un límite pa e abusonan aki dje bestia romano tantu den su fase di Roma pagano komo di Roma papal. Anto aba lesa un tèst bon ku bo a bisa pa pa trese e kosnan bèk na eksistensia. Mi ta kòrda ta kua tèst ku bo a lesa ku ta bisa pa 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 renobá tur loke a wòrdu lubidá. Bales bales sí, pero mi ta kòrda e awor aki. Pero finalmente mi ke pa Revelashon, pa nos sera ku Revelashon 14, 6 i 7, pa vidente oyentenan komprondé bèrdat ku nos ta bibando den e tempu ku Beibel ta bisa, I mi a mira un otro angel, símbolo akinan di mensaheronan, ta bula meimei di shelu, Kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká? Sí, nos tin un evangelio eterno pa prediká na tur riba henter tera, na tur nashon, tur tribu, tur lenga i tur pueblo. Kemen evangelio ki tin un ekskluí niun pueblo, niun nashon, niun tribu, niun lenga, bisando na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Esaki a kuminsá ku Iglesia Laodisea, ku ta nifiká tambe un pueblo husgá. Anto Daniel su nòmber ta nifiká ku Dios ta husga. Ta husga. Papiando di Dios ta husga, hermano, ora ku nos a yega na e versíkulo ku nos a tur dos a pensa un rato di Revelashon 11, 19, ta e ora ku Juan a mira e arka ei, ke mende ta un transkurso di e di shete trompèt, Juan a mira e kosnan spesífiko, e arka di e pakto, lokual ta nifiká e di dos parti Ke men di husgamentu a kuminsá, Relashon 14, 6 i 7, huisio a kuminsá. Amen. Ok, ta esei nos a falta awor i di splika i mi ta tres'é dilanti ke la faya no. Ora nos kuminsá e di sinku tambe nos duna algun splikashon. Vidente oyentenan pa komprondé e ora ei kiko ta sosodiendo na shelu ku abo mester buska sinseramente Dios den bo bida. Pasobra lo bai yega dia, den e di sinku bo ta bai komprondé ku lo bai yega dia ku bo no tin oportunidat ei mas. Miéntras nos ta trese e programa aki, Tempu ta ei, pidi Dios pa luminá bo mente, pa bo tambe por komprondé tur loke nos a pasa awe tardi. Asina ku otro siman ku poder di Dios bo por ta ei klabá pa skucha e último parti di e diskripansia di e iglesianan i disputa di e tèmpel ku Dios a instruí pa traha, pero serando nunka nos no ta bai sin bai sin hasi un palabra di oracion i nos ke pa bo kompañá nos. Amante i bondadoso Dios, Tata Eterno, danki pa e privilegio ku awe tardi bo a permití nos duna un splikashon na tur vidente oyentenan i tur ku despues ku mira e programa tambe sabi Ku bo iglesia a simbolisá fe na kuminsamentu di e iglesia primitivo te yega na e iglesia di Laodisea, ku ta nifiká un pueblo husgá ku awor aki e huisio ta tumando lugar na shelu, pa tur ku a skucha por aserká abo komo nan Señor i Salbador personal. Bendishoná nos di un manera inmenso, tantu ta Boyce i Melvin i mi mes en persona, ku ta purba na trese e bèrdatnan di bo kada dia na otronan. Bendishoná nos di un manera spesial. Protehá nos i bendishoná esnan tambe ku ta mira e programa. Nos ta pidi roga huntu ku pordon. nos faltanan, den e dushi precioso nomber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amen. Un feliz atardi, te otro siman cu poder di Dios den boso programa Dialogo Universal. Chao. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, Hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu. Ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil, na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl I diabeticonan, nos cumindanan ta baha bo di peso, anto mantene bo na bo peso ideal. Consciente nos ta di loke nos Creador a pone pa come y nos ta cushine pa bo. Cu un experencia amplio di mas cu 22 aña trahando como koki na hospital, ring of app na seis ocho dies sinku 28. Òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Mart special? No no no, super special! Un dieta balansá, garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Bo bo promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur Kurosaleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou.